Oh, masih basah kuat punya berjalan. Sing masih oleh tuni raga. Nah, mungkin tambah aja pada minyak aku wangi. Suba kanti mila, suba takon-takonan, itu kan suba. Sing masih ada. Di jalan-jalan masih suba. Sing masih ada nama. Kalau kan jalan, jalan. Kalau kéné, Bli, jog asan suba pejalan. Aku ada setengah suba né. Pasang suba wareg. Aku di pelianian suba pasang wareg. Pakis kenyal. Pakis suba jani tu. Tangwan lah. Perlu istirahat tenagané. Ijo pantas. Ijo. Nah, bener pesan, Bli. Itu, Madé. Né rasa-rasa tiang suba joh masih perjalanan. Tiang masih suba kenyang. Né suba di tengah alas né jani. Baskara Dipati suba. Sing tau. Sing tau. Sinah ba lakar. Oh, sing mungkin saja tau. Sinah ba lakar. Laku kama jalan masih tusing ida. Suba peteng. Ané paling melah. Lan dini jani manusia. Istirahat jani dini. Istirahat malu jani dini. Masariban malu jani dini. Dija, lan jani beli, beli mandi lawan beli Ketut, alih-alihin. Dija patut ya lagu sama. Ini buat ngenini di alas. Dija lamun sayuran ini nyamadi. Nah, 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 nah. Raksasa sirsa ameng-ameng maring wan. Ira tumawasaken ikang candra. Saksana. Dadi teka Wansu. Jalu, jalu. Dadi metu teroga sira sang raksasa. Wéh, né nak elo. Né nak muani, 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 muani. Sidang melaksa. Pilihin, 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 pilihin. Nah. Iki, iki. To, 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 apa to? Main atau apa to? Raksasa, dé raksasa. Awas, agak. Cicing lendris to. Nih. Nih, siap, siap. Adi jemput. Mau jujur asal. Puluh lima. Hitungané, hitungané. Yén mula ya kal ngaé luwih, pasti tulungin. Manusa ingong bipraya arep asuami lawan kita. Lagi nganten ya, ini, ini mau ada raksasa. Ini semua nganten. Asuami, asuami. Eh, Nyai raksasa. Nyai bani-bani dini pulas ngajak waké. Dong subuhina Nyai nagih masomahan ngajak waké. Dong, nén malu nah. Nyai maiba raksasa. Mabener kaya ujar té, mabener. Nah, yén kéné Nyai raksasa, yén Nyai menang lawan waké dini masiat dini, waké misadia lakar masomah ngajak Nyai. Nanging yén Nyai kalah masiat lawan waké, pedas Nyai lakar mati dini. Gimana? Lawan itu? Lan jani ketepuk nih. Ané bani-bani dini. Milu pulas aja. Oh, yan mangkana karep, karep, dén karep. Lautang, kénkén kena cai né. Waké lakar raksasa nyarepin cai. Nah, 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 lautang. Dé, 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 mati uli di gue, dé. Aduh. Aduh. Duh, kuwi sesang. Kalah ban apa tadi? Duduk ron. Gitu malahan ya. Iya, koné nawang nyén kali di ragu nih. Oh. Eh, kéné kali beli. Lamuné kegodaan dini raga ngalih sambung. Magenep, iraga nemu dini di jalan. Lan jani pang sing kasép, lautang yén perjalanan. Né jani suba ngagang, lemah nyadani jani. Pang sing jani raga, kantosang antuk Ida Ratu Dwagung. Lan jani lautang perjalanan. Lan, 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 lan. Eko buka jani. Ada ya unduk saraf kejepit. Ané biasa kejepit ini anu to. Bengong déwék pun. Saraf kejepit, pembuluh darah kejepit. Kadang-kadang pun tersinggung kita. Ini penampilan sih ini. Né misalnya déwék ngipi. Bungan suarga anu ora nulung. Minab apa ané bakal ada. Dini ada si déwék di tengah alas. Alas mada wama. Sing ada bani manusa nyusup mai ke tengah alas. Beli. Ini ada si déwék di muka dia. Rasa-rasa yang dia. Ini sudah dekat di padukuhan ada ini. Nah, jani ada tinggal lingsir ini. Lah, jani tangkil. Sida ki. Lah, jani tegakan. Ah, kéné cening déwa jagat telu. Dadi déwa kana bakta mai ka tengahing wana. Yan sing duwé déwa tos-tosan pesen adil. Dok papan déwa bani nyusup mai ka tengahing alas. Méh-méh ané tuni suba déwa ketapekan macan di tepi sirih. Alas ini nenang. Makanan apa ané? Ada madan Taman Pusaka Kumbha Sari, tongos dedari mayus. Ya. Jani hidup nak mayus. Né jani gantiné raga lakar nemuang tamba ané kabuat sané Ida Sang Prabu. Nah, lan jani orang majalan. Sing ngalih majalan. Balik di bagian.